kennt við Emil að stráka för hans mörg í beikiskóum smálanda bjó hann fyrir löngu bærin hans hét Kattholt og sveitin Skógarbjörg já, upp á tækjum fjölda mörgum upp á þar hann fann og Emil það var nafnið hans já, Emil það hét hann að því segja sem að Emil gerði eitt færan dag í mæ upp í topp á fánastöng hann hýfði systur sína svo hún fengi útsýni yfir sveit og bæ já, það sem hann lét ógert var ekki kannski margt og hýta var það hanga þar úr degi góðan hart nú skulu þið heyra hver hann í skál með súpu höfði sínu dýði og hann í fastur var og síðan var það flytja hann í flýti burti læknis því fyrna mikil eiru á höfðinu hann bar þið getið varla hugsað ykkur æstans yfir leitt sem aldrei brjóti súpu skál og skemmið ekki neitt þó varla rétt frá öllum glöpunum og hrekkunum sem hann upp á fann í styrjukvapnum hann var látin hýrast marga daga hugsið